to, kumakaŋolu muumee bee ate le be ɲaato. N karamoo maakoyi n ɲe ko, Kiilaa a la jaloolu muumee mennu ka laa suuku, ka kitaaboo dadaa, ka Kiilaa suuku. A ko n ɲe ko Busayri la kitaaboo lem Qur'aanu Siirati. Wo Busayriyu, wo le ye a fo Kiilaa ye ko, لم يساووك في علاك، لم يساووك في علاك، وقد حال ثنى منك دونهم وثناء. لم يساووك. لم, i ye a loŋ, nahu karannaalu ka a fo ko حرف نفي وجزم وقلب مضارعا ماضيا. I ka a fo wo le ɲaama. لم يساووك, i niŋ Kiilaa nene maŋ kaaɲaŋ. A fasaroo mu wo le ti. Kuu le miŋ ye a loŋ ko a nene maŋ ke. A ka waatoo le bayi meŋ tambita. Ka mudaari'o yelemandi ka a ke fiilu maadi ti. Wo lem ɲiŋ ti ko, i niŋ Kiilaa nene maŋ kaaɲaŋ waatoo meŋ tambita. Anduŋ i nene te kaaɲaŋ na fanaŋ. لم يساووك في علاك. Ala ye darajoo meŋ dii i la, i niŋ annabiyo moo kiliŋ maŋ kaaɲaŋ jee. لم يساووك في علاك وقد حال ثنى منك دونهم وثناء إلى ما نزل صفاتك للناس كما نزل النجوم الماء. Hijaabu wuli 70. Hijaabu wuli 70. Wo le be Kiilaa niŋ annabiyomoolu teema. رتب تثبت الأماني حصرا دونها ما وراءهن وراء. لم يساووك في علاك وقد حال ثنى منك دونهم وثناء إلى ما نزل صفاتك للناس كما نزل النجوم الماء. Hijaabu wuli 70, kiliŋ wo kiliŋ, ate le jamfata saŋo niŋ bankoo teema. Ko wo hijaaboolu. نزل النجوم الماء. I ye a loŋ fetentoolu, i taata boyi muntoo le. I taata boyi Makka bankoo le kaŋ. Aduŋ kuwolu keta Misira bankoo kaŋ. Muusaa niŋ Ala teema, i la diyaamoo Misira bankoo kaŋ ne. Biriŋ beroo fetenta, fetentoolu, kara doo wo taata boyi Makka bankoo le kaŋ. Jabalu Abi Kubaysi. A taata boyi jee le to. Beroo la kija faroo. Beroo la kija faroo. Wo ye a tinna, فخر موسى صعقا. Muusaa boyita, a ketuta. Beroo fetenta. لم يساووك في علاك وقد حال ثنى منك دونهم وثناء إلى ما نزل صفاتك للناس كما نزل النجوم الماء. Wo tumoo Muusaa aniŋ Mansa Tallaa le diyaamuta. Ala la diyaamu ɲooyaa, ate le diyaata kuwolu bee ti. Ate le diyaata jaata sawoo ti. Ate le diyaata jii sumaa ti. Ate le diyaata domori diimaa ti. Ate le diyaata naafuloo ti. Ate le diyaata futuu musoo ti. Ate le diyaata wuluudiŋ kendoo ti. Ate le diyaata kuwolu bee la, ate le diyaata mansayaa ti. Ate le diyaata almaamiyaa ti. Ate le diyaata kuu wo kuu hadamadiŋo ka a ɲini, fo a niyo ka tu jee duniyaa kono jaŋ. Mansa Tallaa la diyaamu ɲooyaa le diyaata a ti. Bari ate le diyaata fanaŋ arijana duŋo ti. لم يساووك في علاك وقد حال ثنى منك دونهم وثناء إلى ما نزل صفاتك للناس كما نزل النجوم الماء. Ko مخاطبة العبد لربه سبحانه وتعالى أحلى من دخول الجنة. Ate le diyaata ka duŋ aljanna, ka tambi ka duŋ aljanna la. Wo le ye a tinna Muusaa, kabiriŋ Ala ko a ye ko, إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري، إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى، فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى، وما تلك بيمينك يا موسى؟ Muusaa ye a jaabi. قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. Ala ko a ye ko, ألقها، فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف، سنعيدها سيرتها الأولى، واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى، لنريك من آياتنا الكبرى، اذهب إلى فرعون إنه طغى. Ɲiŋ diyaamoo le diyaata Muusaa ye, fo labaŋo a ko Ala ye ko, kaatu diyaamoo ɲiŋ, Muusaa, i ye a loŋ saayiŋ, n na ɲiŋ kumakaŋo. a moyi niŋ muŋ ne la, tuloo. Niŋ meŋ tuloo sukita, i ka n je le, bari n na kumakaŋo i te a moyi la. Muusa duŋ, Mansa Tallaa la diyaamoo, hani a kunsiñoolu ka a moyi le duŋ. A kunsiñoolu, a ka a moyi le duŋ. A ŋooriŋolu ka a moyi. A fasoolu muumee bee ka a moyi. A yeloo muumee bee ka a moyi. Kumakaŋo ka naa niŋ duuma la, bankoo ye koto, bankoo koto. Ka naa niŋ santo la, saŋo to. Ka naa niŋ bulubaa la, ka naa niŋ maraa la. Ka naa a ñaatoo to, ka naa a kooma. A ka a moyi, a ka naa niŋ maafeŋolu bee la. A suufoolu bee fanaŋ ka a moyi. Wa kana ahla min al-asal. Ate le diyaata ka tambi liyoo la. Wo le ye a tinna a ko Ala ye ko, bari ñiŋ kumoo be diyaariŋ ñaamiŋ, niŋ ŋa i je nuŋ, a diyaa si tambi wo la. Rabbi arini anzur ilayk. Arini anzur ilayk. A maŋ a loŋ ko hijaaboolu le be a niŋ Ala teema. Miŋ ye a loŋ ko niŋ wo hijaaboolu, hani a jaajee kesoo niŋ a funtita a kaŋ, a te a wati la. Wo hijaaboolu, a maarii bi jee le. Meŋ ñanta wo hijaaboolu bee fara la, aniŋ a maarii ye loo, i ye diyaamu ñoo ye. لا تدنو منك دونه وتناو إلى ما مثل صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء. Wo le ye a tinna ulamaa'ul isharat. I ye a loŋ, baabaliŋolu warata. Baabaliŋolu warata baake. Niŋ kambandiŋ doo benta Serekunda mbedi doo to, a ye n bayindi, fo a ye n tarandi. A ko n ye ko ŋa i la kaseti doo le moyi, ntolu ŋa i la kaseti doo le moyi. Kambaanoo ñiŋ a be karaŋo la karambuŋ doo le to. A maŋ jari ŋa a too fo. Bari niŋ ñiŋ karambuŋolu mennu ka loo teŋ saayiŋ, niŋ n maŋ feere ke, a be masiiboo wuluu la bankoo kaŋ. Ñiŋ misilime karambuŋolu teŋ ka laa loo. N be ka laa loo ala al-islam wal aqidati sahiha. Fo n ka laa loo ala nahji al-urubi. Niŋ i maŋ ke ko a be masiiboo ke la. Ka dindiŋolu kuluu, ka karambuŋolu londi. N maŋ a londi keebaalu la siloo kaŋ. Ka dindiŋolu karandi, ka i karandi salijii mutoo la, ka i karandi janaaba kuwo la, ka i karandi Alkuraanoo la, ka i karandi alfaa buuñaa la, ka i karandi i ye kiilaa kanu, ka i karandi i ka soŋ feŋ na miŋ ye a loŋ ko i ñaa maŋ a je. Hadamadiŋo ñanta soŋ na feŋ na meŋ i ñaa maŋ a je. I be wo soosoo la noo ñaadii le? Ite be kuu soosoo la ñaadii le meŋ ye a loŋ ko i ñaa maŋ a je? Aduŋ i be i faŋ je, hadamadiŋo buka a faŋ je. Jumaa le ye a faŋ je? Kaatu meŋ mu hadamadiŋo ti, wo buka je. I ye a loŋ meŋ ka je, wo lemu kuŋo le ka je, aniŋ ñaa, aniŋ nuŋo, aniŋ buloolu, konoo, siisoo, siŋolu, wolu le ka je. Bari meŋ mu hadamadiŋo ti, wo buka je. Hadamadiŋo, wo buka je. Kaatu meŋ mu hadamadiŋo, wo lemu ruuhu ti. Yas'alunaka ani ruh, quli ruhu min amri rabbi, wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Janniŋ i be a loŋ na ko wo lemu hadamadiŋo ti, a ye bo hadamadiŋo jaatoo kono. Niŋ i ye a lipa, a te i joo la. Niŋ i ye a seyi, a te i joo la. Niŋ i ye a neŋ, a te i joo la. Niŋ a meeta, a ye kumu, i si a loŋ ko hadamadiŋo taata le. Bari hadamadiŋo buka je. Sila ite ka a fo ko i maŋ feŋ wo feŋ je, i te believe la wo la, i te soŋ na a la. Tuluŋo lem kat. Tuluŋo lem de. Miŋ ye a loŋ ko sayitaanoo pareeta ka tuluŋ hadamadiŋo sondomoolu la. Ite buka i faŋ je, i ka a fo ko i maŋ feŋ wo feŋ je, i te soŋ na a la. Kuu wo kuu i ñanta a je la le. N ko, n na ñiŋ karambuŋo meŋ i ka i toolaa madarasa. Niŋ hakkilituwo maŋ ke, a be masiiboo wuluu la bankoo kaŋ. Dindiŋo be soro la, a be taa la karambuŋo to, sigaa be a bulu. Alkuraanoo be capuriŋ dulaa doo to, sigaa be capuriŋ dulaa doo to. Niŋ a niŋ keebaa wo keebaa benta, a te i kontoŋ na. Wallaahi, a keta jaakaloo ti. Niŋ a niŋ keebaa wo keebaa benta, a te i kontoŋ na. Niŋ a be i kontoŋ na fanaŋ, bulu kiliŋ ne mu. Niŋ a be duŋ na a faa la buŋo kono, a baa la buŋo kono, a te a la samatoo bondi la. Yani, la yahtaj. I feŋ wo feŋ niŋ i ye a fo, i si a fo, la yahtaj. Wala a maŋ jari a la. La yahtaj. Hani i ko a maarii kayira be, a si a fo i ye ko la bas. Wallaahi. N ko, n ñanta le ŋa n hakkiloo tu baake. Ñiŋ madarasoolu mennu ka loo, ŋa a loo ala tariqati sahiha, ala tariqati al-atiqa, ala tariqati nabila, ala tariqati al-majida, ala tariqa al-mustaqima. N si a loo siloo kaŋ miŋ ye a loŋ ko a be tilindiŋ, a be beteyaariŋ, a be kummaayaariŋ, a be noorariŋ. Wo siloo mu sila jumaa le ti? Wo lem kiilaa la siloo ti. Niŋ n ko kiilaa la siloo, n ka keebaalu la siloo le fo. I ye kiilaa la siloo dammaa le balundi. Ŋa wo dundi madarasolu kono, dindiŋolu ye horomoo soto. Ye horomoo soto. Ye keebaalu horoma. Niŋ dindiŋolu maŋ keebaalu horoma, i te kiilaa horoma la noo. I ye a loŋ ɲiŋ ka i ɲininkaa muŋ ne la? A ko n ye ko ntolu ŋa i lamoyi i la kaseetoo la, i ka a fo ko waliyoolu, a ko ŋa waliyu doo le too fo, Cheikhna Cheikh Sadibou. Wo kaseetoo nte ɲinata a la, a la alhaaloo ɲinata a la, a si ke noo ko a ye tooɲaa fo. Bari nte ɲinata a la le, moo ka kuma fo, i ye ɲina a la. Bari a ko nte le ko, Cheikhna Cheikh Sadibou, moo le ye baadiŋo soto, sayitaanoo ye a boyindi, ye a samba Cheikhna Cheikh Sadibou ye. A ye a kuŋo moosi doroŋ, sayitaanoo ye a bula. A ko nte le ŋa wo fo kaseetoo to. A ko wo koolaa n tententa naŋ ka a fo ko, waliyoolu, fo n se i buuɲaa, kaatu i ka kuu le je ntolu maŋ a je noo. I ka kuu le moyi ntolu maŋ a moyi noo. I ka taa noo dulaa to ntolu maŋ taa noo, ntolu maŋ futa noo daameŋ to. A ko wo keta itolu le kaawa kuwo ti. Dindiŋo ɲiŋ a be Mahadul Islami doo le kono. Alla a keta jaakaaloo ti. A ko wo keta itolu ye jaakaaloo ti. Kaatu ate, itolu ye a miira ko, waliyoolu la taa dulaa to miŋ ye a loŋ ko ntolu te taa la noo jee, wo le mu sondomoo ti doroŋ. I sondomoolu le be futa la noo dulaa to, miŋ ye a loŋ ko ntolu te futa la noo jee. Bari i jaatoolu kay wolu be jaŋ ne doroŋ. N ko a ye ko hani i jaatoolu. N ko a ye ko n maŋ sondomoo dammaa fo de. Niŋ i taata i si a fo i la ustaasi ye. M maŋ a loŋ fo a bota Misira le baŋ. I si a fo a ye ko nte ko, waliyoolu la jaatoolu si futa noo dulaa to, ntolu te futa noo la jee. Nte le ŋa a fo. Waliyoolu, i la jaatoolu, i si futa noo dulaa to, ntolu maŋ futa noo daameŋ to. Ɲiŋ londoolu meŋ ŋa tara jaŋ, n na alifaalu keta haaji jaare moo ti, niŋ i dewuta fo i futata i ma, Ala ye wo dewoo bondi. Niŋ n ko m be wo bondi la jee, ŋa ke tubaaboolu ti, ŋa Alkuraanoo yelemandi a ye ke tubaaboo ti, ŋa kiilaa la hadiisoo yelemandi a ye ke tubaaboo ti. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Wallahi, kiilaa te ke la noo tubaaboo ti. سيد الأولين والآخرين محمد. سيد العربي الهاشمي محمد. وجمع رسول الله لا يتسايس بحرمة محمد. وقال ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى بنور محمد. كل آدمي خلقه ملكيات. متى أدركتنا أنجمان باليات. فيا ربنا في أرضه والسماء. أمدنا على تصديقنا بصفائه. فإن وجه الذي جاني يا يا بدايه. تسوق علينا العيش دون لقائه. برانا من السدوى نانا ألقانا. أكجناو كوني تولي مدرو كديني دينو لا جنة، أرجنة duŋo jikoo kamma la. A ka jina ntolu ye mutaroo ke janna, arijana jikoo kamma la, wo jannatu naimi, arijano meŋ be neemariŋ. Wo janna ntolu jikita muŋ ne la, dakhala jannatin bi khayri hisabin. Haniyan lana minhum shafaatu fi ghadi. Yanalu irla ala kulli abdin muayyidi. Allah ka tayi fi jambi aw ayni tamudi.